Di e forma aki, nos di Fundashon Mariadal i e tim di Fundashon Mariadal manera ta para akinan i tin mas kolega ku sea ta na trabou awor aki òf ta sosegando pa subi warda mas anochi, ya, nos ke ekspresá kon kontentu nos ta di por dal e siguiente paso aki. Trahando huntu mi ta mira ku den e futuro nos ta ban dal mas paso. Laga mi duna djis algun indikashon i den e den e periodo binidero nos ta bai para mas amplio ketu n'esei. Un di e motibunan pakiko nos a skohe e Sarpa ta pasobra nan tin un sertifikashon di Eurami, esei ta un sertifikashon europeo i nos meta ta ku meskos ku nos a hasi den pasado pa e parti di kuido médiko kaminda ku nos a a palabrá ku e kuido mester yega riba un nivel hulandes europeo i kaminda ku e supervishon di e kuido ta pa parti di e inspekshon di salubridat, asina den e añanan, den e periodo binidero aki, nos ta sigui traha pa nos yega unu na un avion ku ta registrá na Hulanda Europeo, un avion ku ta bai haña su lisensia a base di e sertifikashon Europeo. Esei ta nifiká ku e pilotonan den futuro lo mester keda akreditá riba nivel Europeo i mas importante ainda pa nos, pa ku nos pashèntnan ku nos ta transportá, e famianan ku ta bai ku e pashèntnan ei den e ambulans i tambe nos personal ku bo ta haña e supervishon di e ministerio pa e parti di aviashon riba e parti di e seguridat di avion. Pues esei nan ta bira e siguiente desaroyonan ku nos ta bai sigui traha riba dje pa nos por den un futuro serkano nos ta balotá mas o ménos nuebe luna pa un aña pa nos yega einan.